Gikaro gia kubangira ugitania bwa miunda ya wodi ya Mwathi ijwitire na mbere ntere cia mbiru ya Tana, aria atongeria na akari baciumiritie na gwita maoni jao iguru ria mitaratara ya kugania miunda iji. Baugite kagita gaka bagatigira mitaratara ii mirito ni kuthingatirwa gutikeje kwithirwa na maitia ta jaria jonekanire kiri ugitania bwao kabere. Nicholas Chabari no kari gikarone giki. Kwamua kuuma rindi kuria twitite, nindi twitite kuitanga miunda, na njira iria twitite kuitanga nio miunda, nio miunda yetu ni CAP 284. Kwoguo uti muunda jukauma kuuma mbulokwene yacio jwita angi, na uti muntu ukaachia muunda jwake. Na njira ya kwebera mabitia mamonekire kiri uthimi na kinya weyani ibwa title deed cia miunda ya Amwathi A, indi atongeria ba kamiti ino ya uthimi bwa miunda ya Amwathi B baugite no mwanka kwithirwe kwina njira ya weru, na CAP 284 niyo ikatigira kuthingatirwa nikenda muntu athimirwe muunda gwake gwa arari na njira ya weru gutigira uti muntu akwaga muunda gwake. Kwari na makosa jamanene mono nontu ikwari na CAP 283 iria thamathamacie miunda ikaendia angi, lakini turukua mila itwejere kwona untu buu tika bukabua mono, na kwari na makosa inya yangi yathithikite, miunda ii ni ethimi ikekwa ndabari, ikairwa ikekwa iuru iuru, ikathimanirwa. Na baatu ya kamiti ni tweretie mono mwanka twamamarukia miunda iu, mwanka twatia mwene wengwa muundene jwake. Title iria nyingi iciangaratanire, na ciangaratanire uu, I don't, ntikumenya natia wakari, ukethira aria muntu ya muunda jwake jwari, title yomba kwithirwa eri ni angi. Kwou kamiti iji tukua twithirwa twina, baina seriousness ya kwona mantu jau jateta atia, na tutithunguthila bwa title iria inenkanirwe, tutirona mantu jau yari kamili. Iyo, jau jamwe jaria tukwara ciabo, na atongoria bakuminya, no mwanka mbere ya twitia title, na tuchukuma title kisiasa, tuone title i kamili. Mea makosa kenda muntu wa nkureta, urareta kintu kia rugu. Na mwanka thaa ii, 70% of those titles nambi ina errors. Na itukua iu yakiendelea, itukuolelia na thirikari. Ngaita kwa director of survey na PS, tuona kithombo twa team, baria baina malalamiko bolelerua na mantu jayo yomba kurekebishwa. Ira nkaromba antu betu, na muno muno baria betite kurita ngugi iu kamiti, tugwatanire, tukethirwa twina siasa nau, na kinya antu betu nabo twacoceana. Nontu thaa ii tukwaria, kwi mukuru woorwerwe miundene nau, na bangi mbere yau. Na thina iu yonthe yithaa yina iretetwe ni ucocesi. Kuu nkuromba mukari wenthe uria wina miunda na itina, tukuresolve, tukugwatanira ngugi iu by in the next 8 months, kana mieri 8 itwita, ngugi iu ithwe ikuthira, kenda tumba kwona title, na mheshimiwa no twira atucukumira jau yonthe kenda tumba kwona title. Biria bitura cia antu bari ruene kimiunda ni siasa. Ka nkubera bakanwa, nontu ku bakethwa bakiera kinya ukucia mantu ya yataite mbere. Na tukugwatanira kukethwa kwina uwazi, na muntu uria ukethirwa atirarithika, kamiti ni ayanite kwita o bakuthikiririe, na bakua ibaambite miamba yau kinya mbere baita gwika ithaka, gwikira mianka kamili baambite maamba yonthe yakathira, ni uyeli atiere, na ndina wirigiro chairman nontu bakugwatanira na antu bake, bakathiria haraka iwezekanavyo. Twetikanirie ndene ya mieri 8, ngugi cionthe ciithwe ikuthira, nani ndina hakika ngachukuma title, nikenda kibindi ki bomba kwona title cio. Kadigitania gaku, kuringana na kinya ya mubunge wa Igembe North Julius Tate Mura kwikira gikaroni giki, na augite ati narikitie na kwarania na Ndilaso na kwona ati ntere ino icibatiri kwithirwa ikithimwa miunda yao kuri mpwi, na uguo indi bongerete kinya kamiti na kinya akarani baa bakathingatiria kuthima kwa miunda ino. Batwi nthi ya mwaka umwe tukethirwa tukuthiria ngugi iu. Na ni ngugi iturite miaka imingi mono, na iri ya ajumbe babaingi mono, lakini ajumbe bau batenda kinya tuthikirie kinya ntuku kinya imwe, bau barari mbere. Nandi, ka mbue Taitumu ni muntu umwe wa mwanya mono, nontu ni muntu ukuthikiria mantu ja antu. Batwi, ka twamwire aya wa muntu umwe aki tukethirwa twina demarcation officer, wenka na niwe tweta niwe mwindene. Kwou itene rii, narombere kwaraniria na Ndilaso, na twomba kunenkerwa makarani janana. Na baina mitaratara inyimea, uria chairman witwariria Ndilaso, twa area iu ni kwenda kuthima kwa haraka. Nontu kinya atura munda juri jutina title, juria jwi ruene. Na mikakati iria bekite, ka nkwenda kuuga ndi mujumbe, nkagwatanira abo. Kuma ntere cia Mbiriata, Igembe North, Peter Nicholas Chabari.